wasallam. Yang ambo hormati para jamaah musala atau surau Rawang, Sungai Limau. Kan nagari ni masih Sungai Limau, bana? Oh, Padang Kambia. Ma ado desa kini. Nan ado kini nagari. Nagari, ma ado desa-desa. Sataruihnyo, sagalo kito yang hadir, umumnyo jamaah. Sataruihnyo, basyukur kito kapado Allah. Karano dengan izin Allah, sakali saminggu, Selasa, ba'da asar kito lah basamo. Untuk itu, kito bersyukur dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Salawat dan salam samo kito hadiahkan kapado arwah junjungan alam, yakninyo Sayyidil Mursalina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah kito cukupkan sedemikian. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Kato Allah, sasungguahnyo urang nan lah mangatokan Tuhan e Allah, Rabbunallah, tsumma istaqamu, kemudiannyo istiqamah. Lah dikecek ne Tuhan e Allah. Tuhan awak sia? Tuhan nyo awak sia, Tuhan awak? Sudah tu nyo istiqamah ne ji. Istiqamah ko nyo tetap dengan Allah. Istiqamah nyo paliharo, yaitu nyo hubungan dengan Allah. Baa urang ko nanti tangko. Mako orang itu akan datang kepada beliau malaikat. Tatanazzalu alaihimul malaikat. Mako turunlah atas mereka itu beberapa malaikat. Tibo malaikat kayo. Kato malaikat, disuruah dek Allah Ta'ala mangkabarkan, "Alla takhafu wa la tahzanu." Jan rusuah. Ha, tu tek bidah. Lai nampak baru tek bidah. Jan rusuah. Jan takuik. Jan risau. Kenapo ndak buliah rusuah dan tidak buliah takuik? Karena kito istiqamah dengan Allah atau kalimah la ilaha. Ha, tu caro itu tek bidah. Tatap. Urang yang dengan Allah itu ndak ado takuik. Ndak ado risau. Ndak ado rusuah. Caliak contoh ciek lo. Nabi Ayub alaihissalam punyo harato. Harato Nabi Ayub kalau congko kini, congko kini ladang sawit lalu. Kini urang nan tasabuik ka piti tu kan ka ladang sawit. Sabab sawit kini lah 2.700 sakilo. Di kampuang awak tu, Pakanbaru tu maha pado tu lai. Kalau congko kini, Nabi Ayub ko punyo ladang sawit ado 3.000 hektar ladang sawit. Bara lah weh den. Kalau seandainya zaman kini, jadi zaman Nabi Ayub tu ndak ado sawit ko doh. Mungkin kalau ladang korma ko apo lah. Dek ubilih bapanggang sado itu. Kasaro lahai dipanggang. Sado harato itu dibakar oleh setan. Ah, masalah itu. Masalah ubilih ko ndak sanang mancaliak Ayub ko baibadah. Ayub tu beribadah je nyo ji. Surau, zikir, tahlil, tasbih, tahmid, takbir, salat sunnah, tahajud, duha. Tu karajo nyo. Apo ni hati ubilih macam dia? Agak ubilih ka Tuhan, "Wahai Allah, ada apa?" Iko Ayub iko mangko rajin baibadah, iko nyo kan dek karano kayo nyo ko nyo, dek pitih, dek sambuah nyo ko nyo, tu mangko baibadah. Kecek Allah, "Oh, indak, wahai iblis. Ayub itu memang kaya. Nyo beribadah, tapi hatinyo kepadaku, bukan kapado harato e. Kalau iyo itu kecek Engkau, ya Allah, izinkan aku manyasekkan Ayub. Agiah ambo izin untuak manyasekkan Ayub. Jadi, kecek Tuhan, tafadhal, silakan. Sasekan dek kau. Ha, baru dibuliahan je manyasekan pokoknyo, lansuang diambiak minyak tanah, dipanggang ladang tu sarolah. Bakiro-kiro neh tadi, ha? Awak sadang sumbayang, ladang tapanggang. Ndak sagenek ladang dah, baribu hektar congko kalau di Arab, di imbangan kini, eh. Bapuluah ribu hektar ladang, eh. Bakar sado dek Bilih tu. Pai Bilih ka anu, ka surau, eh. Yo, eh. Ah, ka bajo. Hanyo bajo je konyo ikuik Bilih. Bako bajo ikuik Bilih, tanggonyo ka piaman cecak-cecak, eh. Ah, ka ba. Wahai Ayub, i'lam, ketahuilah, wahai Ayub, ada apa? Tuhan yang engkau sambah tu kini, sagalo harato engkau lah dibaka sado alah kini ko. Ah, jawab Ayub tako ado, Pak. Jawab Ayub. Ah, ndak baa tu dah. Nyo punyo mah. Tu dipanggang dek anyo, mangalo ambo nan ka rusuah nah tu. Mangko Ayub bisa manjawab seperti itu tu? Tando dalam hati Ayub bukan harta. Tando dalam hati Ayub itu adalah Allah Subhanahu. Abih nah tu ndak baa dek ni. Tapanggang nan bara. Awak mangko ribuik wak, arato wak tapanggang, arato wak abih, pitih wak kurang, mangko rusuah wak karano tagaso dalam ati wak itu wak punyo. Tu permasalahannyo. Ayub istiqamah dengan Allah. Ayub istiqamah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahinggo ndak takana di ladang itu doh, nan takana dinyo Allah. Awak ndak, ladang wak mambuek lupo ka Allah. Toko wak mambuek lupo ka Allah. Harato wak mambuek lupo wak ka Allah. Istri wak mambuek wak lupo ka Allah. Suami wak mambuek lupo wak kapado Allah. Tu yo awak kan ndak nabi doh ko. Yo mewah ndak nabi doh. Cuma awak lah mentauladani Nabi. Ndak Muhammad Nabi, Nabi Muhammad ciek awak tauladani doh. Seluruh nabi sajak di Adam sampai ka Nabi Isa, sampai ka Nabi Muhammad ado tauladan dinyo. Balalain kalabiahan tu, dek. Tapi nan khusus, nan awak iyo mancontoh Rasul Habib Mustafa Muhammad. Pir Nabi Ayub. Paneh bilih. Oh, arah ko kiro ye. Nabi sadolah ndak ado manggabok, ndak. Ndak ado mancari kambiang hitam, ndak. Ndak ado tuduah-manuduah, ndak. Kenapa? Ayub pulangkan bahwa ini kodrat Allah, bahwa iko karajo la ilaha. Nah, cubolah pakai tu. Kok ilang tarompa awak di surau. Tarompa tu baganak ciek tu ni, Mun? 25. Atau batuduah urang sakampuang. Ado ni kau muluik Nabi di surau. Sabana la ilaha illallah. Tarompa den ni kau patang den bali Sungai Limau. Ah, itu bana nan dicilok, eh. Bayar. Tinggi tumik tu batua, eh? Oh, yo, tinggi. Amuah ka mambiak tu, eh? Ah, masalah itu. Lai basobok jo urang, lai anu jo urang, bakecek jo tu, suruah tu, tu cilok urang tu lah macam ka ilang punyo den. Ini permasalahan baru harago 25 ribu rupiah, harago 100 ribu rupiah, hilang. Ibuik tu ko, susah, sado urang dituduah, ndak lalok malam. Kenapa? Karano ndak takana bahwa nan bakuaso, bahwa nan bakarajo, bahwa nan maambiak sifat hakiki adalah Allah. Allah ado ko si anu maambiak, mak. Ha, di sini kito lupo. Di siko awak lupo bahwa nan parjanjian tu nan ka batapek. Ado undang-undang tarang ado di Minangkabau, mak. Nan bagarih, nan ka dipahek. Iyo, dek. Nan bagarih, bapahek. Nan barakuak, batabang. Ah, tu. Itulah anu tu. Nan garisnyo dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ka kailangan, garisnyo dari Allah awak ka sakik. Tu tiap imam tacengang nah bantuak e ko. Salah nah bantuak e. Salasa patang ko kan mati imam ndak tibo di surau. Oh, ambo ka Jakarta patang e. Ambo Mahkamah patang. Di ma Jakarta patang. Oh, di Bekasi. Iyo. Bekasi awak patang ko Jakarta acara mah. Tu baru sobo. Ha. So je tu tempo lai. Lah liek. Jadi, ibu-ibu, jamaah yang sangat ambo hormati. Jadi, baa mangko salalu awak pisek, basalalu paniang awak ko, karano awak ndak mamandang nan sabana bakarajo, tu sabananyo. Tauhid awak ndak bapakai, tasawuf awak ndak bapakai, kajian yang disampaikan guru ndak bapakai. Baa tu, Tuangku? Iyo, ndak takana dek awak doh bahwa janjian awak tu dari Allah. Rukun iman nan kaanam itu. Kadar baiak, iya, kadar buruak, datang dari la ilaha. Cubolah pakai di ma juo wak iduik, pakailah tu. Ndak ka rusuah ge wak iduik dah. Iko rusuah, baa ndak rusuah ko, dulu baoto kini indak lai, dulu batoko kini indak lai, dulu kayo kini bansaik lai. Cubo pikia, nyolong lai ka tu, apo wak bao? Apo wak bao? Ado wak mambawa kain ga sahalai je. Manga sahalai, sahalai banang je. Bulek licin je wak lai dulu je. Akhirnyo lah baju sudah lampek lapih surang baju nampak dek wak. Nanti mati wak takah tu lah je tu. Ndak ado lo mambawa sabagai alah. Baa ko rusuah awak tu ni. Baa mangko rusuah awak wakatu anak awak dapek musibah. Wakatu anak awak maningga, wakatu istri awak lari, wakatu suami awak mati, wakatu induak awak maningga, wakatu harato awak abih. Ada apa? Kito di situ ndak malatakan di hati awak bahwa semuanya adalah milik Allah Subhanahu. Urang pamurah tu rasio sinan tu. Baa mangko pamurah, eh? Karano nyo tahu bahwa nan ado di e tu ndak punyo e doh, punyo Allah. Wak jadi urang kayo, ado hak urang miskin dalam e kiro e. Awak jadi urang kayo, ado hak musajik dalam harato wak kiro e. Awak jadi urang kayo, ado hak ulama dalam harato wak kiro e. Awak urang kayo, ado hak fakir miskin dalam harato wak kiro e. Dititip dek Allah. Kalau dikayo dek Tuhan, berarti Allah titip harato anak yatim di awak. Allah titip rasaki urang miskin di awak. Allah titip rasaki ulama di awak. Allah titip rasaki musajik dan pesantren di awak. Kalau awak kayo, kiro e titipan tu ndak diagiahan di awak doh. Ah, dipanggang dek Tuhan e. Pandai den ko je, ko je. Iko ndak amuah mangana urang doh. Manga ka surau, manga ka masajik dibantu e, manga pesantren dibantu e, manga ulama dibantu e. Kamanakan aja mambalian goreng agak ciek ndak amuah e doh. Dibakar. Aduh, urang talalu sampilik tu dah. Awak takana dek awak dulu wakatu sekolah SD. Lalu awak dilapor, diimbau dek kakak awak, dek mak itam, dek apak awak, sanang ati. Bilang, lah goreng ciek je. Yo mano bajaso. Goreng, tantu dak ado goreng. Goreng dak tantu. Salah na lo awak namo itu. Goreng, goreng. Goreng pisang. Bajaso se. Kenapa? Allah magiah awak semuanya, kok ndak bajaso? Kan takah tu kaji tu, Bunda. Goreng diagiah dek kakak mamak awak ciek nyo. Mak itam awak atau jalan apak awak atau kakak awak. Bajaso se. Lah gadang awak tamaik sekolah, takana dek awak masonyo pernah bajaso ka awak. Kok Allah bajaso ka awak? Harato diagiah Allah. Oksigen diagiah Allah. Rasaki namo. Alaikum. Fasilitas diagiah Allah. Nan ndak mambuek umah, ko rasaki. Nan ndak babini, ko wanita dijadian Allah. Alai. Nan ndak dagiang, ko jawi jo kambiang. Tuhan manjadian sadolah tu. Ado awak nan pandai mambuek kambiang siko dak? Andai lah bagai kue mambuek kambiang salamo ko. Tek Imam, lah bana? Andai bidah, sado jamaah siko, andai anu, andai anu bapa? Andai kaba, andai kamba atiah, lah pernah mambuek kambiang. Mamakan kambiang. Ah, tu bantuaknyo. Mamakan kambiang, aco ko. Pi mambuek kambiang, ndak ado urang ko. Iyo. Cubolah, semuanyo diagiah dek Allah. Tapi apo alasan mereka malas? Nyo maleh solat, nyo maleh sadokah, nyo maleh puaso sunnah, nyo maleh berzikir, nyo maleh sumbayang malam, nyo maleh tahajud, nyo maleh duha. Nan rajin manganye mancaliak HP, tu juaro satu itu. Dalam mangaji apo iyo dicaliak lai? Ha. Tasingguang, Wak. Ha. Bo nak manyindir ka tu dak? Asli tu, Mak. Asli tu. Yo bana banyak wakatu kini untuak HP. Kalau kecek anggai awak dulu tu bagaikan si Puntin dapek cincin. Yo bana itu je kajo eh. Si Puntin tantu dah. Si Puntin dapek cincin. Ayo bana itu diambuang.